Awle, a zaknop mahmah le Pasian nasepna a kilat mahmahna le mi tampi takin Jesu thu a upbehna thute gen ding hang a, tua thupiang in ah, bang kum pana kipan hiam cih leh 2015 kum March kha ni 15 panin ah kipan hi in ah, Nigeria gam sunga pastor a sem a va kuan khat ahi hi. Tua pastor pa pen kum 44 pha in ah, ahi hang Nigeria gam lama omte in ah hih lungdamna thu Jesu thu na deih lo uh ahih manin ah mei tawh hal in ah datsi buak in ah minute 7 sung a hal uh hi in ah, si dinga a nusiat uh pen si lo in ah tetti pang kik in ah mi tua tungtawn in ah tampi tak lungdamna thu a um mi kibehlap zaw hi cih ama i gen, sakapianten a gen kik en zong, a gen kik ding hi hang. Awle, i thu ah lut suk ni. Pastor Samuel a kicipa pen, amah pen Lagos panin ah a piang hi in ah, a nu le a pate zong pastor mah ci uh hi. A pa pastor hi in ah, a pa nasep hoih in ah, letthat ding omte letthat in ah, siangtho kitennate ahi a, tuiphumna dingte ahi a, misi vui dingte ahi zongin ah, tua danin ah a kizang mahmah, a pa dingah a khut a khe a, a ding khat ci-in a gen uh hi. In ah tua bangmah in ah hih amau i omna khua gam tua tengah nuamsa in ah tua bangin ah a pa nasep sem in ah a om laitakin 2015 kum khatvei ni khat Pasian hopihna ngah in ah, tua pen ama i omna ahi lo, hih Nigeria gam, Nigeria gam thu um lo mite i omna Kaduna State a kicihna munah pai dingin ah sawlna ngah mawk hi. Tua tak ciangin ah a zi kiangah a gen in ah, a zi in, "Lawm aw, tua lamah pai peuhmah kei in, na pai leh pen na sih ni hi ding hi. Tua ahih manin ah ma lamah thu um mi pen amau mudah cihtaka mudah ahih manin na pai loh theihtheih ding pen hanciam in, midang zong sawl zaw mai ni," ci-in ah a zi in ah na genpih hi. Ahi zongin ah amah pen mi citak mahmah khat ahih mah ahihna tawh kizui in ah, "Ka pai loh phamawh hi, Topa'n deih hi, Topa'n hong deih hi. Jesu thu a thei lo mi tampi tak om ahih manin ah tua tengah kei mahmah pai a ka va gen kul hi," ci-in ah gen in ah, kal khat sung bang kikho, kikho, kikho in ah, amah zong a lung zong kia duaiduai zel, ahi hang Pasian kihta zel ahih manin ah, tua pan a biakinn uh a nuam mahmah nusia in ah, a pa a nute omna nusia in ah, Nigeria gam Kaduna State ah va pai ceuceu mawk hi. Tua va paina panin ah, bangmah cih pah lo napi uh in, ahi hang kum 3 hong om khit, 2018 kum panin ah ciangin ah member zong 180 bang nei in ah, a kikhawm pen 150 bang pha den hi, ci hi. Tua bangin ah lawhcing mahmah in ah a om toh laitakin ah a haza hong kipan pah lian hi. Mi lawhcing lo pen kuaman haza lo a, hong kihazat leh mi lawhcing na hi hi cih zong thathak khat hong guan nuam ing. 2018 kum ciangin ah ama nasepna hong mian mahmah, hong lawhcing mahmah ahih manin ah kihaza in ah kidawm in ci-in ah kam tawh a gen zong tampi tak om a, ni khat zan nuam takin lumin zingsang khang lo in ah biakinn nisuahte zong hoih mahmah in ah biakinn a va pai leh biakinn mai-ah lai khat, lai-ip khat na na kikoih hi. Tua lai-ip khat a et ciangin amah in ah a lai simsuk in ah, hih panin ah na kihepkhiat kei leh na gamtat dan, na thugente, Jesu thu na gente pen ko sang thei lo hi ung. Tua ahih manin ah nang a dingin hoih lo ding ahih manin ah hih pen a masa pen le a nunung pen warning hi ding hi, ci-in ah lai khat mu mawk hi. Tua panin ah amah in zong Khristian limlimte in bawlsiatna ngah ding cih khawng zong a theihsa limlim zong hi a, tua ciangin ah tua lai-a Khristian om sunsunte zong pen a pualamah, gam pualamah a paikhia pahpah zo ahi hi. Tua ahih manin ah amah zong tua danin ah ngaihsutna nei ding ka hiam cih bangin ah ngaihsun zelin, ahi zongin ah amah paikhia mah leh ama kiangah hong kikhawmte in ah bawlsiatna thuak veve ding cih a theih ciangin ah paikhia loin ah tua danin ah om hi. Zingsang nai 5 simin tho in ah biakinn ah Lai Siangtho simin thu ngen den in ah om hi. Ahi hang tua danin ah bawlsiatna pen nawhsa takin ah hong tung pah sam lo hi. Tua danin ah amaute nuamsa in ah omto omto in ah kiveng kawmkawm in ah om hi. Tua leh gam uk kumpite kiangah aman zong gen in ah tua dan tua dan hi, lai ngah ing ci-in ah a gen takteh gam uk kumpite in zong pen hih gam pen, ko zong, Nigeria khawng pen i theihsa mah bangin ah, kumpi kician om mel lohna ahih manin, siapa aw, bangbang ahi zongin ah na lungdamna thugen pen hong do hi vet kei ung in, ahi zongin kong ven zawh loh khak vua, damiah ahi a migilote khawng i khoih khak na thuak khak ding pen dahpih mahmah ing. Tua ahih manin ah gamdangah mundangah va kihem lecin, tua ahih kei leh lah lungdamna thu gen loin ahi cin mi heh laitak daisak phei didia phot lecin hoih lo ding ahi hiam ci-in ah, a thu a cian khat na na pia uh hi. Ahi zongin ah amah in a ngaihsun in ah hih lungdamna thu gen dia hih mun a pai a, lungdamna thu Jesu thu gen lo a ciah kik ding mawk pen piang lo ding hi ve aw ci-in ah ngaihsun in ah tua dan in ah a lungkak hi. Ahi hangin ah sih le sih, man le man, bangbang ahi zongin ah ci-in ah lungdamna thu pen gen loin a om thei lo ahih manin ah hong gen ciatciat hi. Tua bangin ah lungdamna thu hong gen ciatciat cih migilote, mi soksololte in ah hong theih ciangin i thupiakpa in ah ei thu bangmah hong sim het lo ahih manin ah ngaihsut khat i neih kul ding hi, na ci pah uh hi ding hi. Siapa zong tua dan mah in ah nidang ngeina mah bangin ah zingsang nai 5 tho, biakinn pai, Lai Siangtho sim, sawltak sung khawng sim, a nungzuipite khawng in a bawlsiatna thuaknate khawng sim, tua tawh tha la, nuamsa lua ahih manin ah sun zong ciah lo, a omna ciah lo in ah nitak dong sim in ah thu ngen, thu ngen, thu ngen in ki-ap, ki-ap in ah nibup in ah thu ngen in ah nuamsa mahmah hi. Tua leh a khuadak le nitak na hi in khuamui dingin a sanggam melmak khawng na hi ta hi. E, ka ciah loh phamawh in ci, ci-in ah hong kithawi in ah biakinn sung panin ah hong paikhia hi. Tua hong paikhiat leh sai khawng zong kikhak ngeingai ta. Sai zong a kihong zeuhzeuh zong bel om lai veve, pawlkhat kikhak, pawlkhat kihong, mi a vak pen tawm pian ta. Tua danin ah sanggam melmak hun pian laitakin ah pai phei in ah, nuamsa takin ah a pai phei hiathiat laitakin ah a nung panin ah a khe ging thiapthiap om ahih manin tua a et phei leh a nungah maituam, a gitloh mel mahmah mai a tuam, tuate mi giat in ah a nung na na zui na hi. A gal khat pian a zui ahih manin a khiang a khut tawh bat pah hi lo ahih manin ah hihte pen gamtat hoih lote hi ding hi cih pen aman zong thei hi. Tua ahih manin ah dahna, dipkuatna, patauna thuak nuam lo, Jesu lau a tai cih dan hi loin, dawimangpa lau a tai cih zong hi tuan loin ah hihte tawh kipelh theih nading ci-in ah amah zong nawhpai samsam in ah, veilam taklamah kawi saisai zel in ah tua bangin ah pelh sawm hi mah ta se leh pelh thei ngiat lo, kipelh thei ngiat lo. Huaten pai nading na khempeuh, lampi khempeuh na thei ta. Tua ciang neh phei, neh phei in ah tua leh amah zong a lau pipi, lau lo mah kinei in ah tua migilote in ah bang ci hiam cih leh, "Siapa aw, na khawl in," a cih takteh amah zong a lau lo danin ah khawl pah hi. Nang pen na nasep dan pen man lo in ah ka gam uh, ka khua uh, ka mipi uh hong kithutuaksak lo, hong kitamkhamsak, hong bawlsia nuam, unau nangawn hong kitawngsak, hong kikhenkhamsak na hih manin ah na gamtatna hoih lo hi. Tua ahih manin na gengen tua Jesu pen nial inla, Jesu pen ka Pasian sang nawn keng ci inla, kam kiciam in. Tua hileh bangmah kong cih kei ding uh a, ahi hang na kiciam ngam kei ding leh tuni pen nang a dingin ah na hun tawpna zong hi thei ding ahih manin ah, tua ahih manin na kampau dan in sai ding ahih manin ah hun tomno minute 1 minute 2 hong pia ding hi ung, ci-in ah tua migilo teng pau hi. Tua leh pastor pa Samuel in, ken mite a kitawngsak ding hong pai hi lo a, mite a kilemsak ding, note in ah gupna ngah lo ding na hih manun ah gupna na ngahna ding uh a Jesu thu hong gen hing. Tua bangin ah khat le khat kitot nading thu hong gen hi lo hing, ci-in ah hoihtakin a gen hangin ah lawmte, migilote in ah, a kim a pam a migilo om teng in ah bang ci hiam cih leh, hih in ah Jesu thu mah gen lai ding ci ei, ci-in ah a khut taklam le veilam ah man pah in ah paipih in ah, pi 300 khawng pai pheipih in ah, tua panin ah mi amah, mi khawng in zong na mu ahih manin ah mi khawng zong na en ngeingai hi. Tua leh galan tawh datsi a puak uh pen siapa tungah buaksuk in ah khuanawl pian ah ahi sam hangin, tua a migilote nasep ding khempeuh le a pau khawng a za khat le nih na om ahih manin ah a kim a pam panin ah a en na om ngeingai man hi. Tua pi 300 pi 500 kim ah va pai phei in ah, tua danin ah thu a kisit khit uh ciangin ah migilote in ah tua datsi buak, tua khit ciangin ah khat pan meigit saisuk in ah lawn phei in ah kuang lian hi. Tua kuan lian ciangin ah siapa pen, tua ma deuh in ah amah pen tua pi 300 bang a pai pheipihna pan un ah tusak in ah, aman Topa tungah thu ngen in ah, a zi a tate zong phawk mahmah ding. Tua ciangin ah a pawlpi mite zong amah om lo ding a, amau bang a ci tam cih khawng zong ngaihsun mahmah ding hi. Hehpihhuai mahmah hi. Tua danin ah Topa tungah, Topa, kei deih bang hi lo zaw in ah nangma deih bang hi ta hen, ci ahi zongin thu tampi tak ngen hi. Tua a nget khit ciangin ah, tua tutsuk laitak mah in ah datsi buaksuk in ah, tua ciangin ah hal in ah, tu hithiat thei lo ding Topa, tua ciangin ah salua ka, tua dan a kangtum ding a, a bawl uh hi photphot ahih manin ah, tua danin ah minute 7 sung kang ngekngek hi ci. Tua leh Pasian nasepna kilang in ah, tua in ah pastor pa a hona, na hun tung nai lo hi, ci hong ging hi ci. Tua leh a den ciangin ah hui hong nung hiauhiau in ah, tua ciangin ah van khawng ging gawp in ah, tua takte guah nasia takin hong zu hi ci. Hih pen den in a patna i gen mah bangin ah March kha hi in ah, kha thum kha maw, i guah tui tuk lai hun dan a guah pheng zukzuk hun hi nai lo. In ah a zuk vet ciang bel tam thei maw, a yang tam zuk lo March kha khawng pen ei lam zong tua dan mah hi. Tua dan ahih manin ah lamdang kisa, tua guah in ah amah pen buak cipsuk in ah a meiteng mit gai. Tua leh pastor pa in ah nat cih taka na, hong kihal pen nat cih taka na, ka mitkhumul khawng kang mang, ka mai khawng puak mang, sa mang, mei-am pen ka sungah mei a kicih ziahziah dan hi. Ka sung khempeuh zong a sa gai hi, ci-in a gen hi. A yang tua guah hong zuk takteh, hong vot hanhan in ah nop cih takin nuamin, hih ka mai vun tunga multe khawng zong po kik hanhan in ah, ka mitkhumul khawng zong po kik hanhan in ah, ka liam ma ka kat ma khempeuh zong a ngei dan in ah hong hi hanhan in ah, ka sa khawng hik muaimuai hi ci. Tua leh tua dan in ah, khuahun khawng kipei phangphang ciangin ah amau zong, a halte zong lau veve uh ahih ciangin ah, pawlkhatte bok cipsuk, pawlkhatte pen tai in ah, ahi hangin ah a halpa meigit tawh a hal a sai, meigit a sai pa lian bang pen kisik lua ahih manin ah, tua zawh kum nih ciangin ah amah bang evangelist in ah om hi ci. Tua ciangin ah tua migilote i makaipa pen a mai-ah boksuk in ah, tua siapa i khe va lawng phei in ah hong maisak in, na tungtawn in ah nang hih dan kong hihna tungtawn un ah, Pasian hoihna mu ung, na nungzui ding hi ung, ci-in ah gen hi ci. Ahi hangin amau mi giat hi in ah, mi thum pen in ah lungdamna thu um pah in ah, a dang teng bel ahih leh ut tuan lo in ah tai mang uh hi ci. Tua ciangin ah tua siapa pen in ah na zong thei nawn lo, nuamsa lua hi lel. Topa phat a suang tungah tut phiuphiau laitaka amah a mu mipite in ah ambulance khong palikte khong na sam in ah tua a va tun lian uh takteh a et vua le zuau bikbik sau. Tua pastor pa lah a katna bangmah om vet lo. A liamna zong bangmah om vet lo. A kineih khem tawh kibang. Ahi hangin ah a mit a a mu a taktakte in lah a kihal taktak mah hi ci a gen ngiat uh na hi si. Tua tungtawn panin ah siavuanten bangbang le zato a pai limlim ni ci-in zato ah en uh a, siavuan siam mahmah khat in a et ciangin ah a katna cimul cih nangawn zong bangmah a kang them om vet lo hi ci zen ahi ve. Tua cianga siavuan pan zong a lamdang mahmah hi. A kihal lum zo lo pa, mei tawh a kihal zo lo pa sia hi ci nang pen, siapa hi ci, pastor pa hi ci, ci-in ah min vawh liang hi ci ve. Tua cianga tua dana kihal lum zo lo, mi giatten bawlsia, khuanawl ah pi 500 ciang banga tua a matna pan va kai phei, pi 300na ciang kikal sung banga hal bawlsia uh ci pak ni. Ahi hangin ah aman thu ngen ahih manin a thungetna pen a dawng na om a, van panin a dawng na na om mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian mite pen, mite in ah i nuntakna ahi zongin, i ci pumpi mahmah ahi zongin ah a ut bangbang un hong bawlsia thei kha mah ding a, ahi zongin ah nuntakna taktak pen Topa khut sung bek a om hi. Halleluiah. Tua danin ah a om zawh kha thum bang, kha thum khit ciangin ah amah pen a min hong thang semsem in ah, tua ama i thu khempeuh mite in a theih khit ciangin ah, tua haksatna a phutkhak, bawlsiatna a phutkhak a hun lai-a, aw, cia mittui luang zen a, Topa tungah ki-ap a, a zi a tate a mitkha om dandan laitakin a lungbei, a lungsim pen lam khat panin ah bei pian veve kha ding hi. Mihing ahih ciangah maw? Ahi zongin ah tua haksatna phutna khempeuh pen hun khat ciangin ah leitung bup in hong thei a, leitung bup in a theih takteh tua thuakna testimony gen dingin ah mite in ah pawlpi lian mahmahte khong in sam kawikawi in ah tu-in ah gam tampi takah lungdamna thu genin ah paita hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute tuni in Khristian i hihna sungah maw, haksatna na phutkhak om in ci, haksatna i phutkhak om mah inteh, mite na man lo zah dong diang zong ko hun tampi tak om ding hi. Tuate khempeuh pen Topa theih lo a piang khat zong om lo ahih manin ah Topa minthan nading le na masuan Topa in hong honsak nop man hi zaw hi. Halleluiah.